mo wondi e Bubakar. On ƴetti puccu o watti ɓaawo suɓaaɗo on, nde o ɓattinoo ndi leydi moɗuno mo puccu ngun, nde o ninsunoo Allaahu irtuno puccu ngun. On ɗon yilti, o hollitoyi ɓe ko feƴƴi kon, feƴaa fey ɗon haɗaali ɓe imminino ko adda mo. Nde ɓe hewtunoo, Allaahu itti ko surra mo. Mari jaawo wal saccuno gaara hembini dabbugal. Wayri mari jaawo sacci gaara hebbini dambugal. Gabooru juuruno boofo mum waɗi ley nga'al. Leggal dariingal jippiniino le salndu mun. Waɗi ɗon fitaare ko wirnitornoo ɓurnaaɗo men. Kala arnooɗo ɗaɓɓude fii makko o yiltino. Hari ɗon wonii nokkuure yiɗunde mo marde ton. Nden ton nde mboddi ariino meemoyi Bubakar. Nde Nulaaɗo finunoo ɓe moccuno tundawal Bubakar. Nde Nulaaɗo on hewtoynoo saare Madiina nde barke nden, jaɓɓoyno ɓe julɓe hoɗoyi ɓe ka saare nde barke ton. Ɓe wallitii ɓe, ɓe ɓeydi cembe e diina kan, ɓe mooɓondirno ton koneeli fii kere diina kan. Nulaaɗo seenino Badri kamɓe e julɓe ɓen, ɓe waɗi jihaadi, ɓe fooli yedduɓe Makka ɓen. Teemettatooɓe ka julɓe fooluno Badri ɓen, fooli guluuji e barke oo giɗo yimɓe ɓen. Motiniino Aliya no gerde fii ka diina men, weltanto jooma yamirɗo jokkude diina kan. Kaza alkiffaaru wa kaafaka Allaahu okki mo, beldiiji Makka taƴayno njamɗe ɓe faabi mo. Si o sappo soosu, so o soppu 10 ɓe wuurataa hay soonowel. Hay 10 doole makko si ayno e saa'i fow, o yi'ayno ay mo talla ayɓe o tallito. Kala ɓattinooɗo mo on kala gomto gay. Mo yi'ino Hamzata bappiraawo Nulaaɗo on, himo halka ɓe salinooɓe rewde ka diina ɗoo. Hay e gooto maɓɓe no aali tambii diina kan. Ko sabu ɗun o Joomiraaɗo o walli ka. Ɓe yaroyay ka weendu ɓuurundu Kawsara. Ɓe yaroyay ka weendu wa'undu wa kocce laweltugol. Ɓe yilti, ɓe arti ka Uhudi fii gere hawre nden. Kono ɓen ɓe foolaa, ɓe jarribaa e fodoore nden. Ɓe barminiino Nulaaɗo, ɓe itti ɓe ɲiire nden. Ɓe julɓe kamɓe dogiino, ɓe laawi mayde nden. Ko ɓaawo ɗun ɓe julɓe heɓi foolgol. Ɓe ɓeydi doole, sabu ɗun ɓe faandii udditoygol Makkata. Ɓe naati ton ko hulaaɓe wangi Makkata. Sanamuuji maɓɓe hippoyanooma ton. Awa diina kan saakii e leydi ka baŋŋe fow. Jama'uuji mawɗi ariino naati ka diina men. Nulaaɗo wangi suudu ka Kaaba ɓe waajoyi. Yamirooje Alla ko muuyunoo yo ɓe huutoroy. Ɓe sentii Madiina ɓe maaki wonde ɓe timmini. Ka diina Alla suɓaaka ɓe faamini. Nawnaare nangi ɓe aaninoynde ɓe julɓe ɓen. Tawi nden ko fii mbaru faatagol siiwaaɓe ɓen. Asara waroowo o naatoyi o yetti ɓe. Immorde e o Alla taguɗo wonnuɗo wooduɓe. No lanndi Nulaaɗo no wonkii maɓɓe kin no o gerdata. Si o ƴettay ki e si tawle ko kanko o ƴettata. Nulaaɗo newnani mo yo o sortu ɓe wonkii kin. Ɓe waɗi ton du'aa'u mawɗo ko dandata mofte ɗen. Ɓe faatii bimbi telerɗe mawnde ko fillano. Ko Madiina ɓurnaaɗo tageefo ngon ɗoo surrano. 60 e duuɓi maɓɓe ko ɗun fawi. Tati ɗon woni watti ɗun si ɓe seeri e oo aduna. Sonnaaɓe maɓɓe limoore mun ko ɓe jeenayo, e geɗalɓe maɓɓe ko ɓe jeeɗiɗo. Ɓen daɲaama e hitaande ka hinnaye. Yimɓe wonno wonti mbobooɓe ɓe acci e haala few. Sabu ɗun yonii ɓe wulleede ka ko yurmi fow. Wulliiɓe yimɓe hoɗoyɓe e leydi e kammu fow. Ko wano nii Nulaaɗo e jinna fow ɓen aani fow. Lontiiɓe walii Allaahi ko Buubakar Siddiiki, oo mo Alla fewni ko Buubakar. Yo Allaahu yaa an ganndo mo majjataa, waɗu julde mawnde e Nulaaɗo maaɗa mo tikkataa. Juulaa e yimɓe mo, e Mustafaa o wonduno, e sonnaaɓe makko ɓe, e jiyaaɓe makko ɓe huuno. Waɗu barke timmuki e mofte Annabi Ahmadu, tefoowo en janngu ko Muhammada. قصدت وعلام الغيوب بمرصدي. قصدت وعلام الغيوب بمرصدي. قصدت وعلام الغيوب بمرصدي. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وسلم. Ɓe juuli e Nulaaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Haray ko ɗo woni